dong yu ma chi su a I pilan ye ke che yang a iya pilan dang ma ngau pa cha ha ke nga cha da say da ibu ngau a mai bong dam shi se pilan de chi su a tau ni ni ngata Tuhan kita mantang mengona Tenyi cimbu Kristen temane tay đâu ya Krista chính lệ Nang ayen me hang iba nhìn tuổi li Quay li sa ke Krista những tuổi me nang ngô ma Nang yong ching ba Ye le ku ku pi cha li la Linh yang bu tuổi me nang hang i câu Teman ka sau hang ke ngô nang ki se au hi de Tông mơ lay ha Tay bu tay li le khai beng beng ya ai Ka no pu le Tên nhi bu tơ man ngô nang cha We te wai bu Tay da bu pai ngô ma a Teman sang ya bu tang me ngồi hay ma Teman sang ya